بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوح إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر
قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبصر وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن من الممترين فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا
كُنَّا مُسْلِمُونَ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لِمَ تُحَاجُّونَ فِي إِبْرَاهِيمَ وَمَا أُنْزِلَتِ التَّوْرَاةُ وَالْإِنْجِيلُ إِلَّا مِنْ بَعْدِهِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ هَا أَنْتُمْ هَؤُلَاءِ حَاجَجْتُمْ فِيمَا لَكُمْ بِهِ عِلْمٌ فَلِمَ تُحَاجُّونَ فِيمَا لَيْسَ لَكُمْ بِهِ عِلْمٌ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ مَا كَانَ إِبْرَاهِيمُ يَهُودِيًّا وَلَا نَصْرَانِيًّا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين إن أولى الناس بإبراهيم الذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم افتح علينا فتوح العارفين بك بالحكمة وافتح علينا من لدنك علما كما فتحت على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بحق طه سيد الكونين وجد الحسنين أبي البطول والقاسم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني واهد قلبي بحق جدنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا كريم أما بعد نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء للهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه
قال الحبيب عبد الله بن علوي الحداد رحمه الله تعالى وقدس الله سره ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين وعليك أي وإلزم عليك دلازميلاه di atas engkau wajiblah di atas engkau, perwajibkan di atas diri engkau bighasli yadaini, dengan membasuh dua tangan. Nah, ini sunat, tapi kita kalau nak menjalani jalan ibadah, kita perwajibkan di atas diri kita tu dengan membasuh tangan dua-dua. Bighasli yadaini, dengan membasuh dua tangan. Bila kita membasuh dua tangan? Qabla ta'ami, sebelum makan. Nah, sebelum kita nak makan itu, kita lazim kita basuh tangan, walaupun kita nak makan sugi. Wa ba'dahu ay wa ba'da ta'ami, dan kemudian daripada makan. Itu dah. Wa bi tasghiril luqmati, dan kita basuh tangan itu juga dengan sebab kita nak memperkecil, kalau panggil saiz daging kita. Contoh kita nak suap makan anak kita, kan? Mungkin kita nak makan kita, atau kita nak bersuap ke adik kita, ke ahli, ke kecil gitu. Balik-balik cuti nak tolong mak, ada anak kecil, ada adik kecil, kita nak kecil kau panggil daging untuk kita suap pada mulut budak sekalipun. Sunat kita, perwajibkan diri kita itu supaya basuh tangan. Wa bitasghiril luqmati, wa tadqiqil mudghati. Allah berkata tasghiril luqmati, itu nak memperhaluskan mudhah. Apa yang mudhah? Apa dah mudhah? Kunyah, dah. Kita nak apa? Kita nak perhalus. Talqiq ni mana nak perhalus, nak klei. Nak talqiq lah, nak perhalusi. Permamuhan kita tu. Sunat orang panggil kita itu basuh tangan, walaupun kita nak makan begitu, nak suap kepada orang lain. Wala tamdud, dan jangan engkau panjangkan yadaka, akan tangan engkau, ila ta'ami, kepada makanan. Gitulah. Betul. Wala tamdud, dan jangan engkau perpanjangkan yadaka, akan tangan engkau, ila ta'ami, kepada makanan. Kepada makanan, hatta sehingga apa tu? Hatta tabtali'a ma fi famika, sehingga engkau tu telan. Tabtali' maknanya engkau telan. Ma akan makanan, akan barang ini makanan, fi famika, yang ada di dalam mulut engkau. Tu kita nak ambil lauk apa-apa tu, biar kau dalam mulut kita tu, kita telah ambil dulu. Itu maksud itu dah. Dan dalam mulut kita tu munyah-munyah ni, tak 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 pak, tangan tu sambal selalu dah, takut boleh kau ke dia sini. Ini kalau makan dalam talian tu gitulah, betul tak? Ataupun makan dalam satu hidangan yang ramai-ramai, nah. Ayuh kita tengok sudah pohon ni boleh kau gitu dah. Tak ambil selalu dah, nah. Tak ada adab dia panggil, nah. Aku ada. Jadi dia kata wala tamdud yadaka ila ta'ami, dan jangan engkau memanjangkan akan tangan engkau tu untuk mengambil makanan, sehingga mana hatta tabtali'a, sehingga engkau tu telan, ma akan barang, yakni akan makanan, fi famika, yang ada di dalam mulut engkau tu sendiri. Bila mu sudah telan dah ada dalam mulut mu, barulah mu tu nak ambil makanan yang ada tu, ambil lah. Wakul, dan makanlah olehmu, min nawahil qas'ati, daripada nawahi, mana hujung-hujung, qas'ah, piring atau pinggang atau dulai tu, talam ikutlah. Belum itu akan ada talam dan dulai kan, kita ambil dulu hak mana hak duduk dekat-dekat dengan kita. Itu mana gitu, nangis duduk jolong tangan ambil hak jauh-jauh. Itu dah. Maka hak berhampiran dengan hujung piring kita ataupun dulang talam kita tu.
ambil hok hujung-hujung ni. Ya, jangan bunga ambil hok tu, makan hok itu tu, ambil pomok gitu ni sini. Ha. Wala ta'kul, dan jangan engkau makan min wasatiha, daripada pertengahannya nya qas'ah. Min wasatiha ay wasatil qas'ah. Ha, tengah-tengah talam jangan. Ha, bismillah juga berau. Kau waktu mahal berau apa dia ni sini. Ini aku. Ha, yang gitu. Nah, maka hot depan dulu. Selalu-selalu barulah pergi ke tengah. Nah, jangan start-start makan tu berau. Pakai tersor je tu ni. Berau kat tengah lalu. Nah, Ipang macam itu ke Ipang? Ipang? Tak eh? Ipang yang makan gitu Ipang eh? Maka hot depan dulu. Nah, tu habis hot depan barulah pergi kat tengah. Jangan start-start tengah lalu dah. Nah, padahal depan itu tak ambil lagi. Nah, tu orang panggil pomok dia panggil. Kenapa tu? Nah, ni lah pada kata kul min nawahil qas'ati wala ta'kul min wasatiha. Makanlah olehmu daripada hujung-hujung talam kamu, dan jangan kamu makan daripada tengahnya talam. Fa innal barakata, kerana sesungguhnya berkat itu, ni kita tak salah. Kalau kita saya ni, fa innal barakata talu, apa talu? Tanziluhu. Nah, kita awak apa? Sama, betul dah. Betul dah, kita awak betul dah. Tak apa kalau betul dah, tak betul. Kita saya salah, banyak salah kita ni. Dia baik balik dengan komputer ni kan? Jadi banyak salah je taik. Nah. Kalau hak awak tu bukan taik komputer ke silap tu. Nah. Dia tobok je cok dok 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 hak lama tu nah. Hak ni ketah je nampak lama tapi dia taik dah dengan komputer. Hak tu talam. Talam. Kemudian nak ajar ni. Talu apa? Ya? Nah. Tuli, tulu. Nak cuba apa makna pula aku. Fa innal barakata, kerana sesungguhnya berkat itu tanziluhu, turunlah ia berkat alaihi di atasnya. Sudah. Di atas min wasati. Daripada pertengahannya nya qas'ah tadi tu. Nah. Di atasnya, di atas ma min wasatiha. Begitu apa? Barang yang bukan ma min nawahil qas'ah. Gitu. Fa innal barakata, karena sesungguhnya berkah itu tanziluhu, turunlah ia berkah alaihi di atasnya, di atas ma min nawahil qas'ati, barang yang di hujung-hujung talam tu. Gitu dah. Bukan di tengah-tengah. Kalau di tengah-tengah, maka wala ta'kul min wasatiha. Hendaklah kul min wasatiha. Maka kalau di tengah lalu dah sebab berkat di tengah. Dah. Berkat ada tepi-tepi ni dulu. Ada tepi-tepi talam tu. Nah, kalau dekat denganmu, hampir denganmu. Wa iza saqatat luqmatun. Dan apabila gugurlah oleh luqmah. Oleh sepermamah daging. Ikutlah. Nah, sepermamah makanan ikutlah luqmah tu ni asalnya sepermamah daging jatuh. Jatuh tata-tata kau ikutlah. Cobek tu pak jatuh. Wa iza saqatat luqmatun, dan apabila gugurlah oleh satu permamahan daging, fa amti. Maka tu bersihkanlah atau hilangkanlah ma akan barang, yakni akan kuturan, biha dengan dia, dengan luqmah tadi itu. Gapo ma min adza, daripada yang mengotori itu adza, yang menyakiti. Nah. Jadi kalau daging jatuh, lauk jatuh, blebok, jangan terus buang. Itu ada. Ini betapa orang panggil kita itu menghargai rezeki daripada Allah Ta'ala. Betapa susahnya nak boleh sepermamah daging. Jangan kita terus buang jangan. Melainkan kalau jatuh atas haji, kalau ada agah, kalau jatuh atas lata ke apa, kita ambil basuh-basuh atau kebah-kebah ke, debu-debu ada tu, makan. Tu summa kulha, kemudian makanlah akan dia, akan luqmah dari. Tu wala tad'uha, dan jangan engkau biarkan akan dia, akan luqmah tu, li syaitani, bagi syaitan.
Jangan. Jadi kalau kita tak ambil putih, makan bersih, kemudian kita makan, maknanya kita membiarkan syaitan untuk makan, Allah panggil sperma mu daging jatuh tadi. Nah, gitulah. Artinya kita tu termasuk daripada orang yang ta'awun 'alal isyan syaitan. Nah, tolong menolong di atas kemaksiatan syaitan. Betul tak? Syaitan ada semai tarawih dah. Syaitan ada al-birri wat taqwa ada. Syaitan ada gitu syaitan. Nama ada syaitan dah. Nah. Nama tu nama syaitana. Bimakna al-ba'ud. Nah, dengan makna ba'uda. Apa menjauhi seorang daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah. Mengibaatkan hamba Allah tu daripada rahmat Allah. Itu dipanggil syaitan. Apa nama syaitan? Maka khijal dia ni tak ada khijal al-birri wa taqwa. Semuanya al-ismi wal-awal al-ithmi wal-udwa. Al-ithmi wal-udwa. Ada atas dosa dan permusuhan. Itulah. Di atas maksiat. Al-isyan. Jadi kalau kita tu orang panggil biarkan makanan jatuh, kita tak putih ambil bersih makan, pada makna kita membiarkan makanan tersebut menjadi habuan makanan syaitan. Jadi syaitan segar dia, kau kuat hijau maksiat dia. Nah, termasuk kita tu menolong dia dah untuk bermaksiat pada Allah Taala. Mana? Iaitu untuk mengerjakan orang panggil hijau syaitan itulah. Asyaitan ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Suruh kamu pada kau-kau yang keji. Kenapa tu? Karena kamu sendirinya tolong syaitan. Sebab itulah orang tak baca bismillah nak makan. Nah, dia makan dengan syaitan. Apa maksud makan syaitan? Artinya syaitan tu jadi gagah kuat. Dia pun termasuk daripada saham orang panggil i'anah. I'anatu syaitan ala la'isyah. Nah, menolong syaitan di atas maksiat. Itulah. Maka dia boleh sehat juga dia pun. Nah, macam kita wijam orang buka puasa lah. Maka kita boleh orang panggil pahala tolong. Tolong orang sedekah ke orang. Puasa orang tu pun pahala dia pun dapat juga pada kita. Kan gitu. Pasal kita tu apa panggil ta'awun 'alal birri wat taqwa. Tolong-nolong di atas perkara yang kebajikan dan ketakwaan pada Allah Ta'ala. Jadi wa ta'awan wal birri wa taqwa ni apa rekah ya, tapi sebenarnya luah. Wa ta'awan wal birri wa taqwa wa la ta'awan wal ismi wal udwa. Jangan kamu tolong-menolong di atas dosa dan permusuhan. Atas maksiat, kalau mungkar, kalau fahsyat. Ini setengah daripada tolong kalau maksiat juga ialah kita tolong wi syaitan makan. Jamu syaitan makan ni tak semestinya nasi pulut kuning, ayam panggang, ayam golek, jamu bawah pohon, pokok busuk-busuk saja. Padah kena makan yang jatuh belebok kita pun pakai ya. Padahal boleh lagi ambil kebah-kebah ataupun basuh terus ke, tak yakin nyakit wasuah. Basuh ke tu boleh. Tapi kita sengaja biar. Biar dengan gitu. Tak ada wika kucing ke ataupun wika menata lain ke. Kalau wika kucing menata lain itu tak ada hal lah. Kita bukan tu niat nak wika syaitan. Ini kita biar gitu. Biar biar gitu. Kata syaitan mari pun makan tak apa. Jadi kita tu termasuk panggil tolong-menolong di atas perkara maksiat juga. Sebab tu kata wala tad'uha, dan jangan engkau biarkan akan dia, akan luqmah, akan sepermamah daging yang sakak tadi yang jatuh gugur tu li syaitani, bagi syaitan. Wal'aq, wal'aq apa yang baca? Deh. Betul. Kita awak dulu buat. Sama. Macam mana? Wal'aq dah saya. Betul. Wal'aq, dan jilat asabi'aka, akan jari jemari engkau. Jilat, sehingga menjilat jari ya, ya lah tu.
Makan hingga jilat jari. Itu bukan kerana sedap pada, kerana ada berkat. Dan itu sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal'ab asabi'aka, dan hendak jilatlah akan jari-jari engkau. Wal qas'atahu, bukan jilat jari saja, dan akan tul, akan apa, talam tadi tu, pinggir tadi tu. Oh tu. Ha, jilat juga dah tadi. Tu bila tu jilat jarimu dan pinggan talam kamu tu, ba'dal faragi, kemudian daripada selesai makan. Mana jilat pinggir, kalau kita kata kat pelicin lah. Nah, kalau jilat jari tu nampak juga, jilat, boleh jilat gini macam jari baru tu ke talam tu kita nak akak. Mana kita pelicin. Pelicin gitu lah. Jadi kalau jari itu kena lah jilat. Kalau orang panggil pinggir makuk tu pelicin. Kalau masuk kuah kat hirup, nah. Wi pelicin. Kuah sup kat apa hirup sup. Lauk-lauk ada tu pelicin habis. Tu bila ba'dal faragi, kemudian daripada selesai makan. Wakul, dan makanlah olehmu. Wakul, dan makanlah olehmu bisababati, dengan jari tunjuk, betul? Dengan jari telunjuk kamu. Wal wusta, dan jari tengah kamu. Wal ibahami, dan jari ibu jari. Ni tiga jari. Makan guna tiga jari. Tu ini kalau kita kata kak makan roti lah. Nabi ke sallallahu alaihi wasallam. Dia makan gak roti. Kalau di sana tu kan gandum. Makanan yang mengenya bagi orang-orang sana kak gandum. Kita makan nasi tu kan nak makan dengan tiga jari lah. Ini gugur semua. Berapa kerak boleh masuk ke mulut lemai dengan makan nasi tiga jari. Ini maksudnya makan dengan tiga jari ni makanan yang sesuai dengan tiga jari. Seumpama roti, roti canai ke, roti tempayan ke, roti menek ke dah. Guna tiga jari. Wakul, dan makanlah olehmu bisababati, dengan jari telunjuk. Wal wusta, dan jari tengah. Wal ibahami, dan jari ibu. Wa inih tajta, dan jika berhajatlah engkau. Ila isti'anati bil baqiyati, kepada meminta tolong dengan jari-jemari yang baki lagi. Fi nahwil aruzi, tu tengok dia sebut dah, pada seumpama makan nasi. Tu ke? Fala baksa, maka tak mengapa lah. Jadi kalau kita nak makan nasi tu ketiga jari juga, makanlah lima-lima jari tak apa. Nah itu lah, tu maksudnya kata gitu. Takut kita kata, makan tiga jari, kalau makan nasi ke mana tiga jari tu? Susah nak makan nasi tiga jari tu. Jadi kalau makan seumpama nasi, tak mengapa lah kita guna lima-lima jari. Dengan munasabah. Munasabah dengan makan yang kita nak makan tu. Biar betul-betul masuk banyak dalam mulut kita. Jadi kalau roti, roti canai ke, roti nan ke, roti arak ke, roti apa, saya kira kita wa'amma sunnah Nabi SAW, mana? Iaitu guna tiga jari saja untuk guna makan. Gitu. Apa hikmah, wallahu'alam lah apa hikmah, nah? Kata setengahnya, hikmahnya supaya yang masuk dalam perut kita itu tidak terlalu banyak. Nah, senang untuk kita kunyah. Sebab apabila kita koyok roti lima jari, berat, okay? Jadi banyak ni, betul tak? Berat. Kalau hak ni, sikit je, faham? Kayak gitu. Maka bila sikit tu, mudah untuk kita mamuh, mudah untuk perut tu cerna. Nak cerna makan ni. Tu. Wa idza akalta ma'a ghairika. Man, wa idza, dan apabila akalta, makan dah engkau, ma'a ghairika, serta orang lain, orang selain engkau. Mana makan ramai-ramai, makan berjemaah. Tu bukan makan sore dah. Lah lagu mana adanya? Fakul, maka makanlah mimma yalika, daripada barang yang makanan yalika, yang dekat dengan engkau. Illal fakihata, melainkan buah-buah. Itu dah. Macam kita makanlah talak kan. Nah, buah-buah hebus sekali letak. Jadi ketika tu, nah, kita sunat
mula makan ni dengan buah dulu. Kayak gitu. Apa buah tu jauh dengan kita? Boleh. Kita minta ambil ke ambil buah timun tu. Tak makan. Ambil buah limau tu, buah anggur tu ikutlah asal buah. Itu tak apa. Hak jauh daripada kita. Tapi kalau selain daripada buah, makanlah hak dekat dengan kita. Itu mana gitu dah. Fakul mimma yalika. Maka makanlah daripada makanan yang di hadapan engkau. Maksudnya yang dekat dengan engkau, yang hampir dengan engkau. Illal fakihata, melainkan buah-buahan. Jadi buah-buahan tak apa, boleh. Tak jauh pun. Itu kita minta supaya letak dekat sikit. Kita nak ambil. Boleh. Tak dikatakan tomok. Kerana orang panggil buah ni, Nabi buat mula makan dengan buah. Kita pula buat akhir dengan buah. Rekat ni. Terbalik tomok lah. Nah. Wala tuksirin nazara, dan jangan engkau memperbanyakkan akan menilik. Ilal hadirina, kepada orang yang hadir, orang yang serta engkau makan hadir tu. Hatta hal aklihim, sehingga kelakuan makan mereka itu, mereka itu hadiri. Jangan orang panggil memakai tu berhati tengok ke orang yang takut orang itu serah hati. Wah, nak nanti ni tengok ke aku itu tak puas hati ke? Nah. Tak suruh tengok ke orang lah. Nah. Kamu tengok, tengok habis. Orang tu ambil lauk guano, orang tu makan guano tengok. Liar mata dia dari sini. Jadi orang tu nak ambil lauk jadi segar. Buat apa menata ni tengok aku semua ni. Aku ni tomok ke? Nah. Aku ni makan banyak ke? Sudah. Jangan gitulah. Jangan kita banyak sangat duk menilik pada orang yang hadir makan sekali kita. Sehingga tilik pada kelakuan makan mereka tengok. Tu makan ke mana, sumak ai mulut. Tak selesa. Kita pun kalau orang duk tengok kita tak keliknya memang selesa tak? Nah. Selak-selak bulan kalau jenis hok bekeng, hok hok pongoh kan, gocoh lalu lah dalam kedai kopi tu. Wan pun tengok aku, dia tak berhati kok. Tak suruh tengok lah. Ya kerja je nak makan ke mana. Nah, tu gitu tu. Wala tatahaddas, dan jangan engkau bercakap-cakap, berborok-borok, berbincang-bincang ma'ahum serta mereka itu al hadirin tadi. Kecep tak berhenti adu. Jangan. Nah, illa melainkan boleh juga nak kecep, okay, tak boleh nak kecep langsung senyok. Melainkan boleh kita nak cakap tu bima yunasibul hala, melainkan dengan barang yang munasabah akan kelakuan. Nah. Munasabah mana? Suruh ambil lauk ke, suruh tambah nasi ke, boleh kan? Tu. Nah, suruh berhabis ke berlauk-lauk ada ni nah. Suruh tambah kuah ke, suruh ambil buah ke, suruh ambil bekas masuk tangan duk tepi dia tu ke, boleh. Tu jangan duk kecek BCH projek tu projek ni. Tak jadi nak makan, dia perlu buah pula dah. Nah. Makannya tak habis-habis dah tadi. Orang apa paling nambah dah. Kita duk buah yo ya yo ya yo ya makan 2-3 mulut je. Nah. Tu melainkan illa bima yunasibul hala. Wala tatakallam, dan jangan engkau berkata-kata wa ta'amu fi fika, padahal wawul hal, padahal makanan tu di dalam mulut engkau. Nah, makanan dalam mulut. Ulu ulu tu sehat. Kawan tu pergi kain. Nah, Gabriel kaje tahu tak botih ni. Tu. Wi nasi tu habis dulu mulut nak kecek pun. Oh. Nah. Nak suruh tambah nasi. Nasi dalam mulut banyak lagi. Nyok-nyok. Duduk ngonyah. Huduh nampak. Dia habis tu. Jangan kita kecek. Padahal makannya duduk dalam mulut. Mulut kita. Itu mana wala tata kalam. Dan jangan kau berkata-kata. Wa ta'amu wal halu ta'amu bifika. Padahal makanan itu berada di dalam mulut engkau. Habis. Wa in ghalabaka. Dan jika menanglah atas engkau, mana wa in ghalabaka, jika kuat menguasai akan dikau, busakun, oleh ludah. Maknanya mu tak tahan sangat duk tengah makan tu rasa nak ludah. Lekat ke gapo tak kiralah. Dah. Au mukhatun, atau pada terbusak. Nah, au mukhatun mana? Hingus nak neleh. Mu semua, mu sesemua ke? Sesemua tu bahasa ingus nak itu. Nak tubik ingus. Nak sehingus.
fa'alwi bi ra'sika anhum, maka berpalinglah dengan kepala engkau daripada mereka itu al-hadirin. Eh? Ha, jangan duduk sehinguh depan orang. Eh? Ha, orang duduk makan tu pun. Hijal tu kat sini. Ha, orang duduk makan tu pakai tak selera tu. Nah. Ha, ataupun khoi tui. Oh, khoi tui tu. Nah. Ha, jangan. Nah. Ya, geli keji orang tengok. Nah. Ha, gi, jauh sikit. Ni paling paling daripada manusia, jangan biar manusia tengok. Takut orang makan tu jadi tak selera tu. Tengok kau hinguh kita, kohok kita juga. Hmm. Pakai geli gitu, pakai tak habis gitu nasi, nah. Tangan kita duk makan-makan rasa nak sehinguh. Hmm. Jatuh lah but. Oh, dia tak jatuh dah talas juga. Nah. Ataupun khek tui, tui situ selalu dah, nah. Hmm, orang duk makan tepi tu tengok. Tengok kau kohokmu, nah. Tengok kohokmu, tengok kau kena dia, tengok kohokmu. Hmm, pakai tak makan lah, weh. Nah, aku tak selego lah dia ni. Ha, itu orang panggil, tak ada adab, suruh lah adab. Nah, nak jaga adab ma'an nas, kita nak jaga juga. Nah, ha, kerana hubungan kita bukan hanya dengan Allah. Ha, hablu minallah wa hablu minan. Nah, hubungan kita dengan Allah dan hubungan kita dengan sesama manusia. Nak jaga adab akhlak kita. Atau paling ku auku ma'anhum, atau bangun berdiri dari tinggalkan mereka itu. Bangun berdiri situ. Auku ni atau berada fa'alu bi ra'si. Tu bila kita nak meludah, nak mengeh, nak sehinguh, nak sehinguh, maka kalau kita tak si paling, sebab tak ada orang panggil dekat dengan kita boleh kita nak sehinguh. Tisu-tisu pun tak ada. Ha, maka kita bangun dulu, tinggal mereka itu hadir. Aukum ila maudiin akhar, atau bangun pergi kepada tempat yang lain. Nah, pergi tempat lain. Habis itu. Kemudian kata Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad lagi, wa iza akalta inda qaumin, dan apabila makanlah engkau di sisi satu kaum, dengan satu fuq. Ini maksudnya orang hok jepuk kita pergi makan lah ni. Nah. Kita dapat undangan makan mana-mana rumah orang kau buka puasa ke apa? Fa'asni alaihi, maka pujilah di atas perbuatan yang baik mereka itu pergi makan pada kita. Kau muak gitu lah. Ajak pergi buka puasa rumah ni dah. Nah. Terima kasih banyaklah. Nah. Sedapnya lauk. Kita jangan nak pergi makan gini ni. Ha ni. Kena ada buah-buah orang panggil buah-buah muja tu, nah. Buah-buah gosok tak belakang, nah. Barulah hal tu yang rumah tu, baik, bagus, pandang, ambil hati orang, eh. Budak-budak ni pandang kan, lepas tu, esok jeput pula makan, nak kena puji, nah. Dulu esok jeput pula, seneng gitu, ni jeput-jeput senyap, nah. Sepulah hutan, krik. Bunyi orang panggil pun cengkrik lah hutan. Tak kecek gapun dengan tuan rumah gapun. Nah? Biar ada juga. Orang panggil mu'amalak kita kecek dengan orang kapun dengan tuan rumah. Nah, ada orang muda nak buah dia panggil di sini. Tu baru orang panggil orang ni ada. Orang panggil ada mu'amalak lah. Gitu kan? Ada mu'amalak ni orang. Okay, nah? Ni kita kerah. Dah suri ngajar, gi ngajar. Tok kecek gapo, noi kapung, tanya khabar ko, nah, tanya apa-apa ko, neh. Pakai gi ngajar. Sai ko, Allah Allah. Ada. Awak wudu ya, pakai balik. Tak ada tanya. Surah ni surah Jumaat ke? Wala tanya dah sini. Bagus Jumaat sini ni. Ramai ni nak. Surah lain tak list tarah ni ni. Puja-puja sikit. Lepas tu kaki baru je jemput pula. Ha. Kena pandang lah dia. Oh dia. Eh? Kau kena dia? Haa. Nak buat kerah. Ini tu. Nak? Buat kerah. Buat standard RZ gitu. Straight. Nah. Haa. Kena ada juga. Wah. Apa? Gak boleh panggil tu. Yang mula duduk main tu. Untuk gak boleh tu.
kepak ini. Wah kepak ngepung eh. Kalau ada Z semestri itu. Nah, kalau ada wah kepak tu. Nah. Ah, ustaz ni pandai ambil hati ni. Cuba kita dah. Ustaz kosong banyak lagi kau kuliah-kuliah. Nah. Itu gitu. Sama juga lah. Orang jemput-jemput gitu ahli kau semayah hajak kau buka puasa kau apa lah. Puji itu. Tu fa'athni 'alaihi, maka pujilah di atas mereka itu kau di atas mereka itu puak tadi. Yang jemput kita makan sekali dengan dia tadi. Nah. Wa da'u lahum bi khairin, dan doa pula bagi mereka itu dengan kebaikan. Nah. Tu sudah makan berapa alhamdulillah. Allah sedak weh, aku puji dia lah sedak weh makan ni hok dihidai ni Allah lama tak berasa makan lagu ni. Nah, kalau gak nasi ayo goreng kunyit, nasi ayo kunyit dengan kicap, nasi ayo kunyit kicap. Nak zen ni. Ni baru rasa makan dah sedak. Nah, Allah mudah-mudah tu hawi rezeki lebih lagi lah. Ha, doa. Nah, mudah-mudahan tu Allah Taala bagi kaya. Nah, mudah-mudahan Allah Taala bagi kebajikan pahala. Tu doa kebaikan. Nak senyap nah. Senyap gitu, pun tak ada buka bersatu. Jadi orang tua rumah tu rasa kalau we makan ke lembu bunyi juga tepung bong dah. Makan kau orang ni senyap daripada lembu ni nak tu. tu. jangan banyak sangat cakap, jangan juga. Ini pun ada juga tak kena dia kata. Dia nak ambil hati orang tapi dia kata tanya soalan tu tak kena dengan benda dah. Besar rumah. Tiba-tiba besar rumah. Berapa juta beli ni? Tak kena tu gitu. Orang ajak pergi makan rumah dia. Mungkin suruh pergi. Duduk tanya rumah ni beli berapa. Buat kontraktor mana. Syarikat mana. Ini tak kena tu. Nah, orang panggil ni tak masuk. Kalau buah tu tak masuk. Nah? Bawahi tak? Kau nak bawahi? Tak masuk. Tak masuk gu dia panggil kalau buah tu. Orang jadi kejut. Dia kata dah. Kenapa tak jadi macam ni dah? Pelik ni dah. Jangan juga. Kita kena pandai lah. Ni mu'amalat ni kita kena pandai. Jadi ilmu saja banyak tapi mu'amalat tak ada. Kena go dengan orang kampung. Kena go dengan masyarakat. Sudah-sudah ngajar lagi pun kelih. Kita-kita pun tinggal. Ada kok gitu ustaz dulu. Nah. Ada ustaz dulu gitu. Mayu kita pula dengan orang surat. Siapa ya ustaz awak ganti ni? Apa? Buik tak ambil kitab pun tinggal. Rajak main makan minum dulu. Tak ada makan tinggal peru-peru gitu ya. Sudah. Mayu pula kita jadi dah. Tu biarlah orang kata. Bagus ganti ustaz. Tu lah. Baru orang panggil kita pun senang hati. Betul tak? Itu contoh. Wa da'u lahum bi khairin, dan doakan bagi mereka itu kaum bi khairin, dengan kebajikan. Kemudian kita tu gapo hak tulis dalam kita wa min ba'dal faru wa man ba'dal faru apa? Kalau kita saya ni salah lah. Dia man ke min tu bukan tu buah. Dia naknya wakul. Ganti. Awak min ke kul? Kita kul dah. Kalau kita ustaz ding comel dah. Kita buat awak wamin. Wakul dah. Wakul dah betul. Kita saya wamin. Waman ke wamin tak tahu kan? Kalau wamin berat juga. Wa min ba'dil faraghi minal akli, dan daripada kemudian selesai daripada makan. Nak kata ke apa? Tak kena ni. Khabar duk mana ke apa pelik tadi. Nah. Waman lagi bengong. Dan barang siapa tu tak kena lah ke tu. Jadi wakul lah betulnya. Tak ni salah. La'allal munasib, mudah-mudahan yang munasabahnya wakul kama fi ba'dil nusakhilah, bagaimana hak di sebagai nuskah-nuskah wakul. Dan katalah olehmu ba'dal faraghi, kemudian daripada selesai minal akli makan, kata mana
Alhamdulillahi, segala puji. Betul? Betul, alhamdulillahi. Alhamdulillahi, segala puji hak Allah. Allahumma kama at'amtani tayyiban. Ya Allah Tuhan, kama at'amtani, seperti mana barang yang engkau memberi makankan akan daku itu akan kebaikan, yang baik, makanan yang baik. Istakmilni salihan. Jadikan amalanku ni amalan yang salihan, akan amalan yang soleh. Itu dah. Minta dengan Tuhan. Sebab makanan yang halal, yang tayyib, yang baik itu asbab bagi terbitnya amalan yang baik. Kerana dalam Quran kata apa? Kulu washrabu. Lepas tu apa? Apa ya ayat Quran? Ingat tak? Deh. Apa ayat Quran tu? Ya ayyuhalladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum wa'malu khaira. Gitu dah. Gitu kayak Quran. Betul tak? Ustaz Ding. Ayat Quran. Apa wahai? Zakaria. Betul tak? Ayat Quran punya ni. Zahran. Ayat Quran punya macam mana? Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Betul? Wa'malu khaira, betul? Betul tak? Wa'mu ni apa maksud lepas lotak? Bini tak ada, anak tak ada, tak ada nak urus apa-apa benda pun diri sendiri. Aduh, anak aku juga cik. Okey dia, betul tak dia? Tayyibat ma razaqnakum. Ada? Mana ayat ni? Alladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum wa'malu salihan. Tengok. Betul belakang ya Quran rekod di betul. Ya ayyuhar rasulu kulu min tayyibati wa'malu salihan. Inni bima ta'maluna alim. Tu ayat Qur'annya. Ini duduk rekod sendiri lah. Semua benda betul aku hidih. Nak? Mana dia? Betul aku dia. Hak salah betul. Rekod ayat Qur'an betul. La ilaha illallah. Ya ayyuhar rasuluhi nabi sallallahu alaihi wasallam kulu min tayyibati. Makanlah kalian daripada yang baik, yang halal-halal, yang baik-baik. Lepas tu, wa'malu salihah. Tengok. Jadi, setelah mana makan tu, makanan yang yang tayyib, yang halal dan tayyiban, maka hasil daripada makanan tersebut, kebitlah amal yang soleh. Maka sebab tu doa, Alhamdulillahi Allahumma kama at'amtani tayyiban, istakmilni salihan. Ya Allah ya Tuhan, seperti mana barang yang engkau memberi makan akan daku akan kebaik, akan yang baik, akan makanan yang baik, halal-halal, maka jadikan amalan aku akan amal yang soleh. Alhamdulillahilladzi at'amtani hadzat ta'ama. Segala puji hak Allah Ta'ala, Tuhan yang memberikan makanan akan daku akan ini makanan. Wa razaqanihi min khair min ghairi haulin minni wala quwwati, dan merezekikan daku ni akan ia makanan ni min ghairi haulin, daripada ketiadaan daya minni, daripada aku, wala quwwah, daripada kekuatan, tak ada daripada kekuatan aku, semata-mata pemberian daripada Allah, rezeki daripada Allah Taala. Faman qala zalika, maka barang siapa yang berkatalah ia man akan demikian itu doa. Dia baca doa tadi. Alhamdulillah Allahumma kama at'amtani tayyiban, istamilni salihan.
Alhamdulillahilladzi at'amtani hadza at'ama wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Siapa kata gitu lupa hakik, ghufirallahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhara. Nescaya diampunkan baginya, bagi man, bagi barang siapa? Diampun ma taqaddama, dosa-dosa yang terdahulu, barang yang terdahulu min dzambihi daripada dosanya nyoman. Wa ma ta'akhkhara dan barang yang tertakhir, yang terkemudian daripada dosa-dosa ya. Itu dah. Jadi nak ayat katanya lus besar ni. Nah, kijak agama ni nak ayat nanti kau duduk atas jadah minta apa dengan Tuhan, lepas makan pun jadi diampun dah oleh Tuhan. Nah. Makan pun kenyang, dosa pun terhapus, gitu lah. Makan pun kenyang, betul? Dosa pun diampun. Betul lah. Untung kalau kita beribadat ni. Kalau kita makan tu semata-mata nak nafsu jamu, nafsu lapar kita kenyek, tak ada bismillah, tak ada baca doa, tak ada lepas makan tu, tak ada alhamdulillah, apa, tak ada doa apa. Boleh jamu nafsu lapar jadi kenyek je lah. Lepas tu gerak nak buat nak, maksiat tu, nak buat kerja ni. Lepas tu malah ibadat, nak tidur, ngatuk, kenyek, doa, selok, kerol. Ada yang kata kita tu punya makan kita tu bukan ibadat. Maka kita tu dengan semata-mata nafsu syahwat, nak syarhut ta'am, nak melampaukan pada makanan saja. Bukan orang panggil maka kita tu nak menggagahkan tubuh kita tu mengerja amal ibadah. Itu tengok. Wala taja'al himmataka, dan jangan engkau jadikan akan semangat engkau, aklat tayyibati, akan makan yang molek-molek, yang sedap-sedap. Tu jangan mu jadikan semangatmu tu untuk makan hal sedap. Makan berapa hari ni, Pan? Ni Pan, ni Pan masak berapa hari ni? Ni Pan, buka puasa masak apa ni? Masak apa? Masak apa? Masak apa ni? Kari ayam. Kari ayam, ada benda lain. Wah ke, kencok ke, macam tu, lencok ke, jangan lagi tu, jangan lagi tu, jangan seperti itu. Wala taj'al himmataka aklat tayyibati, dan jangan engkau jadikan akan hemoh engkau, semangat engkau tu akan makan yang sedap-sedap, yang molek-molek. Watana wala syahwati, dan akan mencapai segala keinginan-keinginan nafsu. Tu. Lepas tu gapo tu lepas tu? Di. Fataku? Fataku nu minal ladzina qalu. Betul. Fataku nu minal ladzina qala. Betul. Fihim Rasulullah amin. Maka jangan menjadikan hemohmu tu akan makan yang baik-baik, yang molek-molek, yang sedap, dan hemohmu tu akan mencapai segala keinginan syahwat nafsumu. Kenapa? Bila membuat lagu tu, fatakun, maka jadilah kamu tu minal ladzi, setengah daripada orang-orang yang qala, yang telah dibersabdalah fihim pada mereka itu alladzi Rasulullah, oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah kata kan, syiraru ummati, sejahat-jahat daripada umatku ialah alladzina nagadau nagadau. Ada titik ke tak ada titik? Tak ada. Tak ada titik. Ada deh. Ha, betulnya la alla sawaba nagadau, bukan nagadau. Banyak ni. Banyak orang panggil kitab ni jatuh, itulah jatuh huruf, jatuh titik. Jadi syiraru ummati, sejahat-jahat umatku, Nabi kata ialah allazina ghazaw bin na'imi, ialah orang-orang yang mengenyanglah mereka itu dengan segala nikmat. Wa nabatat, dan tumbuhlah alaihi, di atasnya, di atas nikmat tersebut, ajsaduhum, oleh segala jasad-jasad mereka itu. Itu dah.
Jadi dia membesar dengan nikmat tersebut. Koho gagah, koho bulat gotai, koho sehat wal afiat. Dengan sebab nikmat-nikmat tersebut, dia mengenyangkan dengan nikmat tersebut. Tapi wa innama, dan hanya senya, himmatuhum, bermula semangat, hemoh. Nah, mereka itu umatku ni, alwanu ta'ami, ialah mempelbagaikan makanan-makanan. Wa alwanu thiyabi, dan mempelbagaikan pakaian-pakaian. Haa, itu tak? Itu jadi hidup ni tak ada benda lain lah. Fikir apa? Nak makan gapo sedap, nak buka puasa makan gapo sedap, nak sahur makan gapo sedap, nak telep gapo, nak mamuh gapo. Hak tu ya fikir hari-hari. Lepas tu nak pakai pakaian gapo, nak beli pakaian, nak fikir bagai-bagai pakaian, bagai-bagai makanan sedap, bagai-bagai pakaian hak mahal-mahal. Tu sejahat-jahat umat aku tu. Sejahat-jahat umat aku ialah orang yang berkenyang-kenyangan dengan nikmat-nikmat Allah Ta'ala bui, dan tumbuh di atas nikmat tersebut oleh jasad-jasad mereka. Padahal hanya senyum hemoh semangat mereka tu ialah untuk mempelbagaikan makanan dan mempelbagaikan pakaian. Wayatashaddaquna, betul? Wayatashaddaquna fil kalami. Dan apa dia panggil tashaddaqun, macam bersangat-sangatan lah, bermegah-megah. Orang panggil cakap tu, orang panggil pada percakapan tu nak ek semua dah. Tu wayatashaddaquna fil kalami. Kecek tu boleh nak wis sedak semua. Nak sedap kecek, nak sedap buah. Ni sejahat-jahat manusia. Mana? Makan nikmat Tuhan sedap, tubuh sedap, bulat gotel, otak semangat, mikir tak ada benda lain. Nak makan mana sedap? Nak beli pakaian ke mana comel? Lepas tu nak buah pun sedap, nak buah. Kawan ada kan tu kalau buah sedap. Itulah orang panggil sejahat-jahat umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka sebab tu jangan kita jadi kehemoh semangat kita tu nak makan sedap-sedap, nak turut keinginan hawa nafsu semata-mata. Jangan. Takut termasuk kita daripada golongan yang disabdakan oleh Nabi SAW, syiraru ummati, sejahat-jahat umat aku. Waqala Aliun, dan telah berkata oleh Imam Ali karramallahu wajahahu, mudah-mudahan mempermulialah oleh Allah akan wajahnya Ali. Apa dia kata? Man kanat himmatuhu ma yadkhulu batnahu. Man, barang siapa, kanat yang adalah himmatuhu, semangatnya nyaman tadi tu, nya barang siapa tu, ialah ma yadkhulu batnahu, ialah barang yang masuklah ia barang akan perutnya, nya barang siapa. Jadi semangat dia tu tak ada orang lain dah. Ha makan, oh sedak dia buat. Makan sana tak sedap po. Sini sedap. Kawai relo. Beratur panjang. Aku tak apa. Asal boleh nasi kandang ni. Semangat dia daripada Kuala Lumpur. Semata-mata turun Penang tu makan nasi kandang. Sudah akan cengklik malah Kuala Lumpur. Ada orang semangat itu. Ini banyak. Jumpa sungguh orang rasa ni. Nak arti-arti tu gitu. Tak ada gigi jaga dia. Saja buah-buah. Daripada Kuala Lumpur, cumpah ke Penang. Buat kau? Tak ada. Makan nasi kandar sedap sekali sini. Beratur banjir pun tak apa. Semangat dia tu hanya untuk barang yang masuklah ia barang akan perutnya barang siapa. Barang siapa lagu tu semangat dia? Kana qimatuhu ma yakhruju minha. Nescaya adalah harganya seorang tadi. Harga man tadi tu. Harga diri barang siapa tadi tu? Ma yakhruju minha, ialah barang yang keluar daripadanya, daripada perut dia. Gapo? Gapo barang yang keluar daripada perut ni? Fawahin. Gapo? Aku sebut gapo hak tu bekerja perut kamu? Najih umum ku konek buya. Tu bek ku perut apa? Tahi ke? Jadi harga mu tu tak ada duk mahal mana. Harga lebih kurang tahi pun juga kecil tu. Betul tak? Sanggup je. Najis ni umur tu darah pun najis. Padahal perut je apa? Tahi. Betul tak?
Jadi siapa-siapa yang hidup dia tu semangatnya untuk apa hak masuk dalam perut dia, maka harga diri dia tu tak ada tak ada rumah mana, semangat tahi dia. Kan gitu. Betul tak? Terus tak kata Imam Ali karramallahu wajhah. Tengok. Boleh hafal tu. Man kanat himmatuhu ma yadkhulu batnahu kana qimatuhu ma yakhruju minha. Nah, barang siapa yang adalah hemoh semangatnya, barang siapa ialah barang yang masuklah ia akan perutnya, nescaya adalah harga dirinya barang siapa tu ialah barang yang keluar daripada perutnya. Nah sini. Gapo? Iaitu tahi. Jadi harga dia harga tahi tu. Nah. Harga tahi. Sebab tu orang okay, nak makan mewah-mewah, nak makan mahal-mahal. Sepala 200, 300, 400, ke bodoh. Bodoh tu kerja itu bodoh tu. Tu kata jaya-jaya sekali. Jaya-jaya sekali bodoh. Gitu. Kalau sama-sama gitu, sama-sama bodoh. Tak ada ni. Pilih lah nak bodoh jaya sekali ke sama-sama. Kau boleh tak usah jadi bodoh langsung. Nah? Mana? Duk pergi habis piti ratu-ratu. Duk bayar makan tempat bufet, tempat mahal-mahal. Hak makan banyak tu je jugaknya. Sikit tu je jugaknya. Lepas tu hak makan sikit tu jadi tahi juga lagi. Apa pasal? Apa kita duk fikir? Oh, duk fikir nak makan bokok ni mana hak sedap. Nah, mahal pun mahal lah. Bufet kan ni macam-macam ada. Kambing golek. Kambing negak, kambing menetam lopak. Ada belakang tak kan, sini? Tu gula, kecik. Kau lagi? Sup. Sehingga habis segala benda. Sate. Sate ayam, sate daging, sate arnak, habis. Kenggeru tak kenggeru. Habis penuh. Nah, masuk tu. Tak nyawa. Ambil. Boh penuh je. Boh makan-makan. Tiga mulut. Nyeh, ada boh. Kau lain. Pakai buat bazir gitu. Tinggal meja tu pun. Nggak penuh makanan gitu. Lepas tu piti. Piti habis 300. Kau sepala kan. Nah, sepala 300, 200. Nah, cuba bayar. Tidak kau bodoh. Bodoh tak? Bodoh tak? Tak bodoh. Bodoh. Jadi harga dirimu tu, tu je. Mana? Lepas ni begok tu, bik, tu je. Nak? Hak mana uk-uk tu, bik tu. Tu harga dirimu. tu tahik tu lah. Tu. Tapi manusia ni lagu tu. Rela habis pitih ratu-ratu untuk logi tahik. Betul tak? Untuk logi tahik. Tapi kalau untuk akhirat, untuk kebajikan, wa aman, nah, pahala, wakaf, wa masjid, sudah. Tu tak leh dia. Kira selalu dah. Nah. Nah. Kira selalu dah. Habis itu. Kamu lek apa ni? Man kanat himmatuhu ma yadkhulu baqnahu kana qimatuhu ma yakhruju minha. Oh, ingatlah eh. Betul eh? Ingatlah. Man kanat himmatuhu ma yadkhulu baqnahu. Betul. Kana qimatuhu ma yakhruju minha. Mudah ni ingat. Ingat semua ni daripada tu. Barang siapa yang adalah semangatnya itu ialah apa barang yang masuk dalam perut dia makan ni. Hari-hari mikir tu nak makan berapa, nak sedap mana makan. Makan mana hak mahal, hak sedap, hak mewah, hak lazat. Hak tu ya semangat dia. Jadi orang ni kata Sayyidina Ali, kana qimatuhu. Nescaya adalah harga diri seorang tu tak ada duit mahal mana. Ma yakhruju minha. Nah. Tu tahi hak tu bik lah perut dia. Tu. Habis itu. Wajtahid dan bersungguh-sungguh berjihad bersungguh-sungguhlah engkau. Allah tadkhula batnaka, tidak bahawa engkau masukkan di dalam perut engkau tu. Allah tadkhula bahawa tidak masuklah engkau batnaka akan perut engkau illa halalan, melainkan makanan yang halal. Pasti ke halal. Jangan yang asal sedap yang sedap tapi halal tak ni? Weh, tengok cok tak ada halal ni. Wasuah kau kali lagi ni. Tapi sedap tapi. Rumah tapi sedap kat sini. Tapi sedap tapi jangan. Nah, kena pasti ke apa yang masuk dalam perut kita tu ialah halal.
Kodak-kodak kita gitu, tak pada mana. Ada cok hala ke, neh. Ah tak pada. Bukan usah jadi cok-cok yang warok. Betul-betul siasat habis dengan kilim ke apa. Oh, sosok buat teh apa, behag apa guna. Ha? Tak makan minum lah. Mu jawab dia. Fa inna mana akalal halala arba'ina yauman. Kerana sesungguhnya fali ta'lib. Apa? Mu kena bersungguh-sungguh bahawa jangan kamu masukkan akan perut kamu tu melainkan makanan yang halal. Fa inna man akalal halala. Kerana sesungguhnya barang siapa yang akala yang makanlah ia barang siapa al halala akan makanan yang halal arba'ina yauma. 40 hari. Ya? Ha, 40 hari tu dia duk cek tengok makan dia tu mesti halal. Halal ni bukan diri ain zat makanan saja. Sumber duit yang dibeli tu bukan halal. Tu memanglah makan daging lembu ke daging babi. Nah, ayat semelih bukan hak katak mampuh itu dah. Tapi duit mengguna tu curi. Ngetek tetaklah orang panggil haram. Kayak gitu. Nak kata ni. Kalau orang panggil mu tidak tidak orang panggil apa? Ta'amul perhati diri. Nah, apa? Babo. Jadi halal tu bukan semata-mata ain diri benda tu dah. Nah, muamalat cara nak dapatkan makanan tu pun mesti kena halal. Baik, habis itu. Tu. Ha, 40 hari. Mu makan makanan yang halal, halal pada diri, halal pada sumber, halal pada muamalat cara nak dapat. Nah, ha tu. Kena halal belakalah. Duit halal tapi dia beli daging babi pun tak ada. Betul tak? Eh? Duit halal ni bukan curi. Kerja sungguh-sungguh. Kerja yang betul, nego ya. Boleh duit duit halal. Pastu nak buka puasa beli daging babi makan. Ha, tak jadi juga gitu. Atau bukan daging babi, daging kambing dah. Semelih ikut syarak dah. Nah. Kena belaka dah tapi duit, duit curi. Ha. Haram ke gitu? Betul tak? Duk mana? Balik dah. Bunyi suara tu. Okey. Ha, 40 hari je buat gitu. Dia juga mana? Istana qalbuhu. Nescaya bercahayalah oleh jantung hatinya. Kira-kira jatuh hati tu bercahaya weh mudah ilmu nak masuk. Kan gitu. Ala ilmu nurullah fa nurullah la yuhda lil a'asi. Maka sebab tu kalau kita tu payah mengaji, payah mengapa, payah pehe, payah barangkali ada tu makanan yang tidak halal masuk dalam perut kita. Maka pasti ke 40 hari je cukup. Cuba tengok hati dia guna. Tu bercahaya, cerah. Mudah pehe, mudah hafal, mudah ingat. Rengi nak buat amat ibadat. Gagah nak baca Quran, nak berzikir, nak wirid. Nak hafal. Bersegera kepada kebajikan. Pasal? Pasal hati tu istana raqalbu. Memancar cahayalah oleh jantung hatinya. Wajarat minhu. Dan mengalir, berlari mana mengalir lah. Nah, wajarat minhu. Dan mengalirlah minhu daripadanya, daripada hati seorang tadi tu. Daripada jantung hati seorang tu. Nah, wajarat minhu ay minal qalbihi yanabi'ul hikmati. Nah, oleh pancaran-pancaran kebijaksanaan ala lisanihi di atas lidahnya, lidah barang siapa tadi. Ha. Jadi cakap atau orang panggil, nak supamah. Nah, supamah. Kalau dia diam tu perak, cakap dia supamah. Ha. Kalau kita dah, kita diam kita tu perak. Ataupun diam kita tu, plastik tu, kata ni. Diam plastik mana? Tak tahu gapo. Dia tanya aku diam, tak tanya aku diam. Nah, diam semata-mata. Nah. Padu bila kecek, bab mengapu nombor satu. Nah. Bab buah yoya-yoya ho-ha-ho-ha galak situ. Nah, bergora situ, seloro situ. Nah. Itu nombor satu. Tapi kalau tanya, apa ni? Ayat ni, hukum ni, sambung kaedah ni. Quran ni, ayat ni mana, hadis ni macam mana?
Nah, itu panggil diam kita plastik. Apa tak? Kecek, kecek tahi tu. Ha, itu kita. Nah, diam plastik, kecek tu tahi. Ha. Orang wali-wali ni, nah, diam dia tu perok. Oh, dia tu perok. Dia tu orang boleh buat amal dah. Ush. Ha? Orang boleh ambil istifadah dah. Diam, dia tak kecek, dia berbuat. Perbuatan dia tu orang boleh ambil istifadah dah. Apalagi kalau kecek, mah tu. Stok pojok rumah. Pojok rumah public go tu mahal. Blebok. Ha. Huh. Pasal tadi hati dia tu istana qalbu. Nah, memancar cahaya di dalam hati dia. Bila memancar cahaya dalam hati dia, wajarat minhu, mengalirlah daripada hati itu, ya nabiul hikmati, oleh pancaran-pancaran kebijaksanaan hikmah, ala lisanihi, di atas lidahnya, lidah barang siapa. Ha, tengok. Ha, betul. Nah, yu'til hikmata man yasha, Allah bagi hikmat di atas siapa yang Allah Ta'ala kehendaki. Siapa Allah Ta'ala kehendaki nak bagi hikmat? Ni orang yang jaga makan minum dia tu daripada sumber yang halal, dan diri makanan dia tu halal. Nah, makanan tu kena halal, sumber dia pun kena halal, muamalat dia pun kena halal. Gitu. Cara jual beli tu pun kena halal. Nah. Kalau kita nak makan dulu tak, tahu dulu harga. Atau bayar dulu. Atau tak sebayar lagi kan? Tahu dulu, kira dulu berapa-berapa ni ikan ni, banyak ni, berapa harga. Jual beli hotel. Nah, tu saya makan dulu deh. Saya bayar ke dia. Itu 15 riyal ni sepinggir. Okey. Saya bayar mana deh? Hotel. Saya bayar mana? Tu muamalat. Muamalat pun halal. Dalam pinggir makut dia tu pun halal, nasi, ikan. Tu bukan kera ke babi ke anjing dah. Kemudian duit dia nak guna bayar pani pun halal. Barulah jadi halal, sebenarnya halal. Tu jangan duit halal. Makanan pun halal. Tapi muamalat tidak halal. Bedah dulu, wak punya, boyah dah. Kira. RM100. Oh, nanti mahal. Ha? Mu jual kau ni. Sikit lah kau. Tengok. Tadi nak pakai kau siapa ni? Pakai kau siapa masuk dari keburuk. Sebab itulah. Mu'amalat cara Islam tu ialah McDonald's, KFC ni. Tapi kena bayar dulu. Bawa makan betul tak? Betul? Itu Islam ni bukan dinamo. Restoran Islam. Bukan kalau tidak ikut mu'amalat Islam. Tidak Islam. Sebaliknya. Kalau restoran tu tidak nama Islam, nama orang putih. Kentucky Fried Chicken. McDonald. Bukan nama Al-Madani ke Al-Hadari ke. Al-Islam ke. Tak. Nama kafir tu tak apa. Tapi muamalat dia tu betul. Islam lah. Halal. Tu. Jadi, muamalat pasti halal. Sumber kena halal. Ain makanan kita pun kena halal. Barulah orang panggil kita tu memasukkan sesuatu dalam diri kita tu sesuatu yang halal. Sebaliknya kalau haram, sengaja awak jadi haram. Kalau orang panggil sengaja awak haram lah. Maksudnya kululah min nabata min haram fannaru aulawih. Nah. Tiap-tiap daging yang tumbuh daripada yang haram. Sama ada sumber yang haram, duit curi, duit rapok, duit rasuah. Itu dah. Ataupun ain di makanan itu haram dah, babi ke, nah, tok semleh ke, bangkai dan sebagainya. Nah, makanan-makanan yang dia haram. Atau muamalah itu tidak halal, jadi haram. Fannaru aula bihi, maka nengakalah yang lebih utama dengan daging dia tadi. Macam gitu. Habis itu. Wa akramahullahu bizuhdi fid dunya, dan mempermulialah akan dia barang siapa tadi itu oleh Allahu, Allah Ta'ala mempermulia dengan apa? Bizuhdi, dengan zuhud. Fi dunia, dengan di dalam dunia. Di dunia ni dia zuhud. Zuhud ni maksudnya bukan pakai piah cari, baju cari. Zuhudnya Masya Allah. Okay. Atau piah hitam langit. Itu pengotor yang panggil. Baju daki. Allah Masya Allah. Zuhud ni tengok.
tak boleh ikat ya daki penuh. Kata ni. Kalau tu mengata, tak boleh panggil bukan zuhud. Nah, zuhud artinya hati dia tu tidak terkesan dengan mata benda dunia. Nah, tidak tomok, tidak temo'o, tidak. Oh, tidak. Tidak di... Walau bagaimana pun dunia tu degung mari depan dia pun tetap. Dia tidak terpengaruh. Kita dah baru duit tabung baru 1 2 ia 5 ia 10 ia 50 ia oh gugak dah keimanan dah sini sudahlah rebah leping dah kita tak ada cerita dah gugak tu Tuhan tak muliakan kita dengan zuhud Tuhan muliakan kita dengan tomok tu tengok yang di situ wasaffat sariratuhu dan Allah mempermuliakan dia lagi dengan ya nadilah wasaffat dan menyucilah menjernihlah sariratuhu akan batin-batin hatinya wahasunat dan mempereloklah muamalatuhu muamalat hubungan dianya ma'arabbihi serta Tuhannya habis itu wa man akalal harama wallahu a'lam bismillah bismillahirrahmanirrahim Allahumma inna nas'aluka min khair صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله